Alo, sorv yietv zungv mienh muoz oc. Ih muonz 2 hlaax laengz-ziepc, 2023 hlaax nyunc nor, nziex ih gorngv diuh lungh hnoi gouv an faaux naaiv daaih, yietv zungv mienh muoz haiz hnamv muangx lungh hnoi gouv nyei, mbuo nzomz nzoih bieqc daaih muangx oc. Chào em Nhuận nhé. Naaiv ih hnoi yie gorngv diuh gouv, maaih norm mbuox gorngv nor, dauh koiv haanh sieqv gapv dauh doqc nor. Naaiv gorngv lungh hnoi nor, maaih dauh koiv haanh sieqv, diex maac muoz gox liuz, ninh ndoqc ganh ganh yiem, ndoqc ndoqc nor, maiv dorc maiv nziex, maiv maaih domh nauz, maiv nziex nauz. Ganh yiem norm biauv naaiv, haaix hnoi guv faaux liangx faaux ndeic zoux gong. Naaiv zoux juangx mbiauh juangx maeqc, juangx guaa nyiemv nyanc ndoqc ganh ndoqc ndoqc nor. Hnoi guiex hnoi, hlaax guiex hlaax, hnyangx guiex hnyangx, guv yiem ndoqc ndoqc nor. Naaiv taux maaih hnoi gorngv, sorv yietv zungv mienh muoz, maaih hnoi naaiv gorngv aqv, mingh faaux nor liangx hnyapv ndeic nor hnoi. Nor hnoi naaiv gorngv nyutc duqv orv. Gorngv taux nor lungh aanx naaiv hnyouv hlie aqv. Naaiv lungh hnoi mienh mingh zoux gong nor biu jienv lungh aanx hnaangx, mingh nyanc hnaangx lungh aanx. Naaiv faaux nor, norm ndiangx-gorn, maaih zungh ndiangx nor, ndiangx-gorn naaiv dangv laangh orv haiz gorngv. Dangv laangh naaiv nyueiz nor hopv wuom nyanc lungh aanx hnaangx. Nyanc jangx lungh aanx hnaangx naaiv haiz nyutc duqv haic, hnamv gorngv naaiv naaiv yiem yiem deix naaiv bingx laangh hengx, maiv gaengh mingh zoux gong aqv. Naaiv nyueiz ndiangx-gorn bueic nor ndiangx-sin, maiv nor la'kuqv nqormh liuz, nqormh dorn nyiex daaih naaiv yaac buatc nor maaih dauh doqc oc, naaiv nza'hmien biaux mingh. Naaiv ninh hnamv gorngv dauh doqc youh jienv guv daaih bingx laangh, maiv zeiz naaiv buatc ninh nqormh nyiex naaiv gamh siex biaux aqv, hnamv nor hnangv. Ga'nor daav mingh naaiv duqv jiex hnoi, ninh haiz hnangv gorngv nor dauh mienh haiz norm sin gorngv ganh nzungc naaiv. Naaiv gunv zoux naaiv norm ga'sie buatc gunv hu jienv suotv, nzuqc ga'engx haiz dongz naaiv. Lungh hnoi sieqv-dorn ninh maiv ei eix jaax naaiv sieqv-dorn duqv mingh duqv hiuv gorngv nor si ei haaix naaiv ganh hnamv gorngv nzeix nor zoux maaih nor ninh maaih gu'nguaaz hnangv, maiv hiuv gorngv nor zuqc maaih mienh jangc bueix gauh hingx maaih, maiv hiuv gaengh hiuv nor. Naaiv hnamv gorngv, ov, nor ninh maaih gu'nguaaz naaic naaiv. Hnoi-hnoi gunv mingh zoux gong nor liangx. Naaiv taux nor gaux nduoh hlaax, naaiv nor hnoi gaaih nzungx gu'nguaaz. Naaiv lungh hnoi mienh naaiv nzungx gu'nguaaz naaiv nor nduqc ganh yiem norm biauv naaiv gunv nduqc ganh nzungx hnangv. Maiv maaih gorngv ei ih jaax gorngv nzungx gu'nguaaz mingh trạm xá haaix đi bệnh viện maiv nzunc. Naaiv ganh hnamv gorngv nor maaih gu'nguaaz naaiv nzungx cuotv naaiv nor duqv dauh gu'nguaaz naaiv. Nzungx cuotv daaih buatc nor maiv zuqc gu'nguaaz tengx nor se duqv dauh doqc naaiv, dauh doqc muonc-muonc hnangv. Naaiv hnamv gorngv haiz nzauh aqv mbuo, maiv zeiz naaiv ih haiz gungh nor ganh naaiv jaang hnyouv daaih yaac haiz hnamv haic. Naaiv dorh nor dauh ninh naaiv dorn-duqc nor, dorh gau maiv huv, gunv lomh lomh nor hnangv. Mingh liangx zoux gong naaiv, dapv bieqc gu'nyuoz nyiex jienv mingh, nzuonx naaiv ih nyiex jienv nzuonx. Naaiv naaic laangz bung mienh naaiv nor buatc nor sieqv-dorn maiv maaih nqox maaih gu'nguaaz naaiv nor gunv mangc faix aqv. Liuz naaiv nor aengx duqv cuotv dauh doqc naaiv nor gorngv nor se guaih jing. Naaiv nor gangh mangc faix ninh nor. Nor maaih nguaaz nyanc, maaih nguaaz ga'orv nyanc naaiv. Nor bun ninh naaiv nor ziouc gunv bun dongh wuov kang ndau orv maiv binc nyanc wuov, maiv kuv wuov naaiv nor hingh bun hnangv. Naaiv uix uix gauh taux nor hnoi gaaih, taux nor, jiex taux nor hnoi gaaih naaiv, nor laangz bung mingh, mienh mingh gemh nor junc orv. Naaiv nor buonv duqv orv nzuonx. Buonv duqv orv nzuonx daaih naaiv, nor gaatv deix daaih bun ninh. Maiv zeiz naaiv nor bun dongh wuov ndau orv wuov congx buonv juqc liuz naaiv fiu lorqc, dapc bieqc mingh gieqv nor luonh naaiv orv huv liuz maiv binc nyanc naaiv ndau orv naaic. Naaiv nor hingh bun ninh. Naaiv ninh hnamv haiz nor mangc faix ninh nor naaiv, ninh nyueiz nor nyiemv. Naaiv nor janc naaiv ninh gunv gux deix aqv. Nyei nor nyiemv naaiv ga'nyangh hoqc haiz nyei dorn gorngv, nor dauh duqv dorn nor gorngv, Ong maac maiv longc nyiemv weih. Hnangv ninh gapv mbienv liuz, ninh hin daaih ninh gorngv, Dorn meih se hiuv gorngv waac aeqv. Ninh dorn gorngv, Dorn hiuv gorngv waac lorh. Ong maac maiv longc nyiemv meih. Ong maac cuotv wuov laangz mingh, ong maac gaav jauv baengx songx daaih. Dorn mingh buonv nzaih daaih nzuonx bun ong maac nyanc. Naaiv ninh haiz wuonh heiv haic lo dauh dorn nor, jien uix uix taux janc nor ninh gux liuz aqv, dauh dorn hingh haiz dauh dorn gorngv duqv waac ninh haiz wuonh heiv aqv. Duqv mbiv duqv hnangv gorngv duqv waac haiz wuonh heiv aqv. Naaiv ninh cuotv norm laangz mingh ninh naaic laangz mienh gorngv, bun ninh gaav baengx songx daaih bun ninh naaiv nor dorn duqv buonv orv. Ninh nor maiv bun nor gorngv, O, meih dauh duqv maaih buonv duqv orv naaiv jien. Duqv maaih ngaih hiuv buonv songx daaih gaav songx naaic. Nor jatv haav haav ei dongh wuov gorngv jatv king borqc wuov, king thường naaic, janx-jauv gorngv nor naaic naaiv. Maiv bun naaiv. Ninh gunv norm-norm biauv mingh naaic gaav, naaic naaic taux norm-norm biauv naaiv i hmuangv gaav bun, bun baengx songx ninh. Naaiv bun baengx songx ninh lux aqv loh. Ninh dorh duqv norm baengx songx nzuonx daaih. Ninh dapv ninh naaiv nor, dauh dorn duqv nor, bieqc gu'nyuoz mingh, nyiex jienv, ndaam jienv baengx songx faaux wuov giex gimh wuov ndaamv-jorng mingh. Naaiv lorngx baengx songx aqv naaic ndiangx-mbaengh. Liuz naaiv nyopv naaiv dorn duqv cuotv an nor ndau. Naaiv duqv mbuo gorngv, dorn duqv mbuo gorngv, Ong maac muoz fai? Hitv dorn ong maac yietc haiz songx mbiuz naaiv, ong maac mbuox nor daaih nyiex nzaih oc. Naaiv ninh muoz wuov, muoz taux biauv mingh yiem nor songx songx. Hitv dorn naaiv haiz bongv dangh. Naaiv mangc haaix jien dongh nor kang ndau nor, m'cingx ninh dorh naaiv dorn duqv mingh an nor nor. Naaiv ninh cuotv naaic laangz ninh mbuox jiex dauh mienh hlieqv gorngv, O, yie nyei dorn buonv duqv orv aqv. Mingh tengx yie nyei dorn nyiex orv. Naaiv ninh gorngv, Ov, mueiz dorn duqv gunv haih buonv orv laaix, jien maiv naaic? Naaiv ninh gorngv, Jien hlix maiv jien naaiv, haiz songx mbiuz aqv. Naaiv gapv yie mingh korx. Naaiv mbuox duqv buo dauh mienh hlieqv gapv junv ninh, nyiex jienv gu'nyuoz faaux naaic jiex ndaamv-jorng m'cingx naaiv ndau deic nor. Ninh dorh ninh dorn duqv mingh an nor nor. Buatc ninh dorn duqv nor, baengx songx gunv uix nor, buatc duqv dauh nzaih daic, domh nzaih daic yangh njangx gorqv nor. Naaiv paaix oc, nor jiex dauh mienh hlieqv paaix cuotv daaih. Yietc dauh nyiex deix jaiv, maiv naaiv nduqc dauh maiv nyiex duqv hingh nyei. Nyiex nzuonx daaih, naaiv biauv daaih naaiv joux heuc nor laangz mienh daaih nzomz nzoih nyanc. Wuonh heiv, naaiv ga'nor daav mingh naaiv, ninh gunv hiuv gorngv nor ninh naaiv dorn nor jien gunv buonv duqv dauh duqv nor, mv zeiz jien gunv haih buonv hnangv. Nor zaqc guv maiv gaengh duqv buatc ninh maiv hiuv nor ninh ei haaix buonv dueiv. Naaiv aengx taux naaic norm hlih nor jaav liangx daaih juangx guaa nyiemv, juangx maeqc naaic aqv. Naaiv nor dauh dorn-duqc nor gorngv, Ong maac aah, naaiv ih hnyangx buo jaav liangx naaiv, buo jaav daaih buo juangx guaa hnangv, mv longc juangx maeqc, hungh maaih maeqc nyanc. Nqaang hnyangx buo aengx juangx maeqc. Hnoi gaav ninh nyei maac dapv ninh bieqc gu'nyuoz mingh nyiex jienv mingh nor gemh. Jaav jaav hnoi nor nzong liangx. Naaiv norm muonz nzuonx daaih, ninh juov ninh nyei maac nqormh liuz, ninh ziouc mingh taux nor liangx. Ninh joux faatv liangx hauv miev nqaaiv mbaang liuz liuz nzieqc, ei buo jaav wuov, binc duqv nzong liangx longx longx aqv. Naaiv da'nqaang ndorm, ninh maac hatv sin daaih, ninh mbuox ninh maac gorngv, Maac aah, hli yie mingh jaav jangx liangx bun ong maac aqv. Ong maac maiv longc mingh jaav aqv. Ninh maac gorngv, Meih jaav duqv liangx bun maac laav? Ninh gorngv, Yie jaav jangx aqv. Ninh maac mingh taux nor mangc mangc, o, naaic jien ninh nyei dorn jien guv jaav duqv nzong liangx, jien guv guangv longx oc. Corc yietc zungv mienh muoz oc. Naaiv ninh maac haiz mbuo hei haic aqv. Ninh mbuox ninh maac gorngv, Maac aah, naaiv maac mingh sutv wuov laangz mingh maac lorz guangc nyim, lorz samv, lorz i nzungc, lorz nzungc guaa baeqc nyim, lorz nzungc guaa bin nyim. Naaiv ninh maac gunv mingh naaic ga'naaiv laangz mingh lorz guangc nyim. Naaiv ninh gunv bun lorz duqv samv oc. Nzuonx daaih taux hlih buov jangx liangx naaiv, ninh mbuox ninh maac gorngv, Guangc nyim gunv a'naaic, liouh nziex ganh juangx, maac maiv longc juangx aqv. Taux norm muonz gaav ninh aengx juov ninh nyei maac bueix nqormh liuz, ninh aengx mingh nor liangx. Dorh liuz nor guangc nyim mingh nor liangx. Ninh joux faatv juangx gormx gormx nor norm liangx guaa yietc mingh. Da'nqaang ndorm ninh nyei ong maac hatv sin daaih, ninh mbuox ninh ong maac gorngv, Maac aah, yie juangx gormx norm liangx, nzong liangx guaa aqv, maac maiv longc juangx aqv. Ninh maac gorngv, Dorn meih hlih juangx duqv guaa laav? Ninh gorngv, Yie juangx jangx aqv. Ninh maac taux nor liangx mangc buatc naaic jien guv juangx gormx gormx norm liangx guaa loh. Ninh taux hlih guaa ninh koi biangh cuotv guaa wuov. Ninh mbuox ninh maac gorngv, Maac aah, maac mingh gaeqv liangx hauv daaih zoux duqv i norm lamz liouh buo dapv guaa. Zoux i norm liouh yietc nzungc guaa dapv norm, maiv dapv giux. Ninh nyei maac mingh gaeqv liangx hauv nzuonx zoux lamz nyei. Lamz nyei dongh yie mbuo naaiv torngx mienh nyei, maiv longc lamz aqv. Nor jieqv naaic, mbuo nor dapv suqv hnangv nyei, yie mv gaengh duqv buatc lamz aqv. Ninh gunv haih gorngv lamz hnangv hmeiv hu hlix zoux hu hlix zoux muonc nyei. Zoux zoux ninh maac zoux zoux jangx duqv i norm lamz aqv. Ninh guaa cuotv biouv daaih hu loh. Ninh mbuox ninh maac gorngv, Guaa hu aqv, mv jeiz ong maac maiv longc gaeqv, liouh nziex ganh gaeqv. Ninh norm muonz gaav ninh ong maac aengx bueix nqormh liuz ninh aengx ganh mingh gaeqv, maiv hiuv ninh zoux faatv ei haaix mv jeiz. Liuz liuz nor nzong liangx guaa dorh nzuonx, liuz liuz dapv buangv i norm lamz. Maaih norm ninh dapv nor guaa bin, maaih norm ninh dapv nor guaa baeqc. Dapv jangx nor i norm lamz guaa nyei. Da'nqaang ndorm hatv sin daaih ninh mbuox ninh ong maac gorngv, Yie gaeqv jangx guaa aqv, gaeqv liuz aqv ong maac. Ninh ong maac cuotv koi nor lamz buatc jien nor i norm lamz guaa nor. Ninh mbuox ninh ong maac gorngv, Ong maac aah, yie haiz oix longc auv aqv. Ong maac cuotv wuov kuv haav wuov, hungh diex wuov, naaic hungh diex wuov dauh sieqv muoz-faam bun yie lomh joux auv. Ninh maa gorngv, Meih naaic dauh doqc haih longc duqv hungh diex sieqv muoz-faam? Ninh gorngv, Yie longc duqv. Ong maa gunv mingh naaic hungh diex, zorqv hungh diex naaiv sieqv muoz-faam nzuonx bun yie longc. Naaiv ninh naaiv maa gunv zuqc mingh hnangv. Gunv haiz wuonh heiv gorngv ninh dorn gunv buatc zoux nzungh-nzungh gong gunv zoux duqv liuz naaiv aengx haih gorngv waac. Ninh maa mingh taux hungh diex nor, mbuox hungh diex gorngv, Hungh diex aah, yie naaiv dorn-doqc gorngv mbuox yie daaih naaic hungh diex naaiv sieqv muoz-faam bun yie naaiv dorn-doqc longc zoux auv. Hungh diex juoz gorngv, Dauh mbuo gux mbuo gorngv waac ei nor, waac ei nor, yie naaiv sieqv sieqv mienh, meih naaiv dorn naaic dauh doqc haih longc duqv yie naaiv sieqv? Maiv bun longc, maiv bun, maiv duqv. Naaiv dauh mbuo gux gunv yiem nor gorngv gorngv, gorngv camv naaiv hungh diex haiz aqc muangx. Naaiv hungh diex hnamv gorngv, Ei naaiv naaiv hungh diex ziouc douv cangx ninh i dorn-maac maiv zoux duqv naaiv koix mbuonc maiv zuqc gorngv, maiv zuqc muangx. Naaiv hungh diex gorngv, Nzaac duqv hnangv naaiv, meih naaiv dorn-doqc yie zuqc douv i nzunc, i nzunc zoux duqv hingh naaiv yie bungx yie naaiv sieqv muoz-faam bun. Naaiv dauh mbuo gux gorngv, Hnangv nor naaiv hungh diex douv nyei nqaai, ih haaix? Naaiv dauh hungh diex gorngv, Da'yietv nzunc naaiv meih naaiv dorn-doqc zuqc dorh norm jai-dorn daaih borngz gapv yie naaiv domh jai-gorngv diex. Norm jai-dorn zuqc hingh. Da'nyeic nzunc naaiv meih naaiv dorn-doqc zuqc dorh dauh gu'dorn daaih borngz gapv yie naaiv domh gu'ong. Dauh gu'dorn ziouc zuqc hingh. Naaiv hingh duqv longc yie naaiv sieqv muoz-faam. Naaiv gorngv ei nor naaiv dauh mbuo gux zuqc muoz, zuqc muoz mbuox ninh naaiv dorn-doqc gorngv, Dorn aac, ih hnoi yie mingh taux hungh diex wuov naaiv, naaic hungh diex, naaiv hungh diex gorngv, hungh diex douv dorn meih i nzunc, meih zoux duqv naaiv, hungh diex hingh bungx naaiv sieqv muoz-faam bun meih. Naaiv da'yietv nzunc naaiv zuqc dorh norm jai-dorn mingh borngz gapv ninh naaiv domh jai-gorngv diex. Naaiv bun naaiv jai-dorn zuqc hingh. Da'nyeic nzunc naaiv zuqc dorh dauh gu'dorn mingh borngz gapv hungh diex naaiv domh gu'ong. Naaiv dauh buei gu'dorn ziouc gunv zuqc borngz duqv hingh. Naaiv ninh hingh bungx naaiv sieqv muoz-faam bun. Naaiv dorn-doqc dauh gorngv, Duqv maah, duqv. Naaiv da'nqaang hnoi dauh mbuo gux zuqc zorqv norm jai-dorn gapv dauh gu'dorn dapv bieqc norm gu'nyuoz mingh. Aengx dapv ninh nyei dorn-doqc bieqc norm gu'nyuoz mingh, nyiex mingh taux hungh diex nor. Mbuox hungh diex gorngv, Hungh diex aac, hungh diex gorngv douv yie naaiv dorn-doqc i nzunc. Yie dorn-doqc naaiv dorh jai gapv, dorh gu'dorn daaih naaiv aqv. Naaiv hungh diex ziouc mbuox dauh ninh naaiv phun-paaiv cuotv daaih, youh paaiv ei mbuo gorngv joux jomc daaih wuov. Naaiv mienh daaih mangc naaic ting camv oc. Naaiv dauh phun-paaiv mbuox dauh mbuo gox gorngv, Meih nyopv meih naaiv jai-dorn cuotv daaih baav jienv naaic. Haaix zanc haaix yie siaauv yietc i buo naaiv meih bungx daaih liuz borngz gapv jai-gorngv diex. Naaiv nor dauh mbuo gox duqv norm gu'nyuoz nor, ninh zorqv ninh naaiv dorn-doqc cuotv an norm gu'nyuoz ndau aqv. Naaiv hingx nyopv norm jai-dorn cuotv daaih, baav jienv jai-dorn maiv gaengh bun tiux mingh. Nor dauh phun-paaiv nor, siaauv, Yietc, i, buo. Dauh Mauv Gux yietv bungx biaa dorn mangc mingh buatc aav loz norm jaa-gorngv diex jienv, nyouz nzaqc guqv hlingh-hlingh laic hlingh ndaauv nqunx paengv hliqv nyei, njiu-baengx nzaqc guqv hlo laic. Gamh qiex orv mangc buatc mv jiex norm jaa-dorn yietv tiux mingh taux, yietv nzopv guiex yietv nyorqv norm jaa-gorngv diex nyei muic-jing. Norm jaa-gorngv diex nyaanh nyorqv maiv nyorqv duqv zuqc ninh. Ninh yietv nzopv guiex yietv nyorqv, nzopv guiex naaiv bung nyorqv naaiv bung norm muic-jing, aengx nzopv guiex wuov bung nyorqv wuov bung norm muic-jing. Hnoi naaiv nyorqv norm jaa-gorngv diex nyei muic-jing. Norm jaa-gorngv diex gunv maiv nyorqv duqv zuqc norm jaa-dorn guiex. Naaiv nyorqv nyorqv naaiv norm jaa-gorngv diex hluei aqv, muic-jing maengh liuz mv mangc duqv buatc jauv naaiv biaux aqv. Biaux naaiv hungh diex nyueiz jienv nor mangc hungh diex gorngv, buatc naaiv jaa-gorngv diex hluei aqv. Hungh diex gorngv, naaic norm jaa-gorngv diex naaiv daic nyanc orv hnoi mingh. Naaiv hungh diex gorngv, naaiv nzunc naaiv yie naaiv jaa-gorngv diex hluei muoz naaiv jaa-dorn aqv naaiv. Ih jaax yie aengx ndouv meih naaiv da'nyeic nzunc nor. Naaiv nor, Dauh Mauv Gux aengx jorqv ninh norm jaa-dorn dapv bieqc gu'nyuoz gu'nyuoz aqv. Liuz naaiv aengx nyepv dauh gu'dorn cuotv daaih, jorqv dauh gu'dorn cuotv daaih baav jienv nor. Wuov dauh hungh diex naaiv bun paav aengx jauv, njietv, i, buo. Dauh Mauv Gux aengx bungx dauh gu'dorn mingh. Aav loz mangc buatc nor, domh gu'ong nor, hungh diex domh gu'ong, hmien miauv gieqv naaiv nyaah hlaiv-hlaiv nor, huv ong-ong nor, mangc buatc gamh siex orv. Naaiv dauh gu'dorn tiux njin mingh, yietv nzopv guiex nyapv jiex nor dauh domh gu'ong naaiv muic-jing. Naaiv aengx yietv nyapv naaiv bung norm muic-jing. Naaiv dauh gu'ong hin daaih yietv hnamv aengx maiv zuqc ninh. Ninh aengx yietv nyapv wuov bung norm, gu'ong hin daaih yietv hnamv aengx maiv zuqc ninh, yietv nzopv faaux dauh gu'ong naaiv jaang mingh, bungx buoz yietc mingh nyapv nor i norm muic-jing, gu'ong nyei muic-jing. Dauh gu'ong maengh hnoi muic-jing mingh aengx hluei aengx biaux. Naaiv hungh diex buatc ndouv nor i nzunc ga'naaiv, nor dauh duqv nor, hingh aqv. Ninh naaiv hungh diex naaiv hluei aqv. Naaiv hungh diex gorngv, naaiv i nzunc naaiv hli, yie hluei, yie naaiv gu'ong gapv yie naaiv jaa-gorngv diex hluei aqv. Maiv zeiz meih haiz oix longc yie naaiv hlieqv muz faam naaiv ih jaax, meih zuqc lorz duqv yietc lamz jiem, yietc lamz nyaanh, naaiv hingh duqv longc. Naaiv ninh hungh diex hnamv gorngv, gorngv baaix camv nor naaiv, sangv naaic i dorn-maac gaav ki jomc, naaiv maiv lorz duqv naaiv, maiv duqv longc ninh naaiv hlieqv muz faam, ninh maiv bungx bun naaic duqv ninh hnamv nor. Corc yietc zungv mienh muoz oc. Naaiv hungh diex gorngv nor, naaiv dauh duqv gorngv, mbuox ninh maac gorngv, muoz maac aac, njang hnoi mbuo aengx daaih, lorz duqv jiem mbuo aengx daaih. Naaiv muoz mingh nor muonz gaav ninh aengx joux faatv huaax nor, norm lamz guaa baeqc nor, binc yietc lamz kungx kungx nyaanh baeqc hnangv. Mbaakv nor gorngv, aengx huaax wuov norm lamz gorngv guaa bin nor, binc yietc lamz kungx kungx jiem hnangv. Naaiv janx gorngv mbaangh nor. Naaiv da'nqaang hnoi, ninh naaiv mbuox ninh maac gorngv, da'duqv mbuox ninh maac gorngv, ih jaax mbuo aengx mingh hungh diex wuov, mbuox hungh diex gorngv, mbuo lorz duqv jiem nyaanh aqv. Ninh maac gorngv, jien naaic, wuov lamz wuov maac mangc korv. Ninh maac mangc buatc o loz naaic jien, yietc lamz jiem yietc lamz nyaanh naaiv maiv zuqc guaa liuz loh. Liuz naaiv nor, Dauh Mauv Gux aengx dapv ninh nyei dorn-duqv bieqc naaic, gu'nyuoz mingh nyiex jienv taux hungh diex nor, mbuox hungh diex gorngv, Hungh diex aah, hli hungh diex gorngv, yie mbuo lorz duqv yietc lamz jiem yietc lamz nyaanh naaiv bun hungh diex naaiv, hungh diex hingx bun sieqv muoz-faam longc yie nyei dorn-duqc nyei nor, naaiv yie mbuo lorz duqv aqv. Hungh diex gorngv, Hnangv haaix yaac lorz duqv jiem nyaanh nor naaiv siepv. Naaiv hungh diex naaiv ei gorngv mangc faix gorngv coi thường naaic. Naaiv i dorn-maac muoz mbuo, ei nor naaiv yie mbuo i dorn-maac muoz aqv. Naaiv hungh diex maiv sienx naaiv bun baeng mingh mangc. Naaiv mingh taux hungh diex bun jienv baeng mingh mangc buatc nor jien guoqv yietc lamz jiem yietc lamz nyaanh oc. Naaiv baeng aengx nzuonx daaih mbuox hungh diex gorngv jien guoqv maaih yietc lamz jiem yietc lamz nyaanh nor aqv. Naaiv da'nqaang hnoi nor dauh doqc ninh maiv daaih loh. Naaiv ninh bun ninh nyei maac ganh daaih hnangv. Naaiv muonz gaav, nor muonz gaav naaiv ninh muoz ninh huaax ninh ganh nyei biauv, huaax ninh ganh nyei biauv, binc biauv longx cuotv daaih. Naaiv aengx huaax ninh nyei biauv, aengx meih dauh maaz hopv baeqc naaiv, nyatv oc naaic gaengh kuv ndau, biauv hin. Da'nqaang hnoi naaiv, naaiv dauh doqc nor ninh maiv daaih aqv. Ninh mbuox ninh maac gorngv, Ih hnoi ninh maac ganh mingh hungh diex wuov, mbuox hungh diex gorngv, longc naaic hungh diex ndouv ei nor naaiv ih jaax buo maaih jiem maaih nyaanh aqv. Naaiv longc ih daaih bien jiem nyaanh muoz. Naaiv bun dorn longc hungh diex sieqv muoz-faam. Naaiv nor janx naaiv dauh gux ganh mingh hnangv, mingh taux mbuox hungh diex gorngv, Hnangv nor hungh diex gorngv nor, yie mbuo lorz duqv yietc lamz jiem yietc lamz nyaanh naaiv hungh diex bun yie mbuo longc hungh diex sieqv muoz-faam nor naaiv. Ih jaax hungh diex ei haaix naaiv hungh diex haiz maiv naqv duqv waac nor janx naaiv. Mbuox nor dauh sieqv muoz-faam gorngv, Hnangv naaic naaiv dauh muoz-faam meih mingh longc naaiv dauh doqc hnangv maaih nqaai. Naaiv ziouc bun ninh naaiv dauh sieqv muoz-faam gan jienv naaiv dauh muoz-gux nzuonx daaih liouh longc naaiv dauh doqc. Maaih naaiv bun ninh naaiv baengh maaz daaih bien nor i lamz jiem gapv nyaanh muoz. Naaiv nzuonx daaih naaiv nor, muonz gaax naaiv, nor dauh sieqv muoz-faam naaiv si bueix gu'nguaaic soux. Maaih dauh doqc naaiv bueix gu'ndiev ndau. Naaiv da'nqaang ndorm nor, dauh sieqv muoz-faam hatv tin nziouv, hatv tin nziouv daaih gorngv mingh gaeqv lai nzuonx jouv lungh ndorm wuov nzunc. Naaiv cuotv nor, kuv maengx jauv-hin nor, nzong lai oc, yiem jangx, oc jangx nor jauv-hin. Cuotv nor kuv maengx jauv-hin mingh naaiv gaeqv lai naaiv, nor dauh doqc haiz ninh buatc ninh auv hatv sin mingh liuz wuov, ninh ziouc hatv sin daaih ninh ziouc binc mienh dorn cuotv daaih njueic oc. Juqv jienv nziemc lui-houx baeqc, cuotv gaengh kuv ndau mingh geh jienv ninh naaiv nor dauh maaz baeqc nor. Tiux hnyanh hnyanh gau nor jauv cuotv, sie bun tiux hnyanh hnyanh gau nor cuotv. Naaiv nor dauh ninh nyei auv nor, sieqv muoz-faam nor mangc buatc naaiv, yie haeh naaic haaix duqv dauh mienh maiv gaengh mangc buatc guiex, yaac buatc gu'njueic dorn naaic hnangv haaix zuqc yie dauh maaz zuqc ei wuov biauv wuov dauh maaz hnamv naaic hnyouv aqv. Naaiv gangh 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 deix, aengx buatc tiux hnyanh hnyanh gau nor nzuonx maengx. Naaiv aengx buatc jienv aengx dongh dongh wuov dauh maaz, jiex dauh mienh naaiv jienv maiv gaengh duqv buatc haaix janc. Naaiv dauh sieqv muoz-faam nor ninh gaeqv jangx lai ninh nzuonx daaih. Nzuonx daaih buatc dauh maaz aengx nyatv nyatv oc nor biauv. Yie naaiv bieqc gu'nyuoz biauv aengx buatc nor ninh nqox nor, dauh doqc oc oc nor biauv. Aengx taux da'nyeic muonz guv aengx dauh sieqv muoz-faam nor, guv aengx bueix gu'nguaaic soux. Maaih nor dauh ninh nqox nor dauh doqc naaiv aengx bueix gu'ndiev ndau. Taux da'nqaang ndorm naaiv ninh aengx hatv sin nziouv oc. haav hlen nziouv mbuo aengx mingh gaeqv lai. Mingh gaeqv lai liuz naaiv, nor dauh doqc naaiv buatc ninh naaiv aav haav hlen mingh liuz aqv naaiv, ninh ziouc gunv langh nqaanv haav hlen daaih. Ninh aengx ziouc binc mienh cuotv daaih. Binc mienh cuotv daaih ninh aengx jorng jienv ninh nor nziepc lui-houx baeqc, nziepc cuotv kuv ndau mingh aengx jaiv ninh nor dauh maaz baeqc nor aengx geh jienv, aengx cie bitv bitv ga'nor cuotv bun nor ninh naaiv dauh auv aengx nor hun aengx mangc buatc, njeiv naaiv dauh maaz jienv gunv aengx ei wuov biauv wuov dauh maaz. Dauh mienh naaiv aengx dongh dongh a'hnoi geh maaz wuov dauh, mv jiex maiv hiuv naaic haaix dauh mienh hnangv naaic. Maiv hiuv gorngv naaiv nor naaiv nqox nor doqc nor binc duqv mienh naaiv. Naaiv mingh mingh deix hnangv aengx buatc cie jienv bitv bitv ga'nor nzuonx maengx. Naaiv ninh gaeqv jangx lai ninh nzuonx daaih naaiv aengx buatc dauh maaz gunv aengx nyanc nyanc oc oc nor. Bieqc gu'nyuoz biauv aengx buatc nor ninh naaiv nqox nor norm dauh doqc gunv aengx oc oc nor gu'nyuoz biauv. Naaiv ninh hnamv naaic hnyouv gorngv yie maiv hienx ziouc nqaai haaix ndorm gunv buatc maaih dauh mienh jangc dauh dorn buatc geh maaz mingh mingh daaih daaih, buatc jienv gunv dongh naaic dauh maaz. Mv jiex dauh mienh naaiv zuqc maiv gaengh buatc haaix janc naaiv biauv zuqc maiv maaih haaix dauh ei naaic. Naaiv ninh hnamv naaic hnyouv lorqc. Dangh nqaang da'faam ndorm naaiv, nor muonz gaaih naaiv dauh doqc nor naaiv nqox gunv bueix naaic ndau. Naaiv ninh gunv bueix nor soux. Naaiv da'faam ndorm ninh haav hlen daaih, ninh sinv deix hui daaih ninh dorh mingh ninh dox deix an naaic ndaau gaaiv liouh, nor njietv saaiv naaic ndaau gaaiv naaic ndeic hingx, njietv geh duqv faaux maaz naaic. Daaih liouh hitv dorn ninh buatc nor dauh maaz geh mingh ninh buatc naaic ndaau gaaiv ninh deix hui yaac saaiv hlimx gengh saaiv ninh, ninh jieqv duqv gorngv, nor ninh hiuv duqv gorngv dauh ti yaac zuqc. Nor biauv ninh maaz haiz maiv zuqc wuov nzunc. Ninh dox jangx deix hui nor liuz ninh hingx mingh gaeqv lai. Ninh nor dauh doqc nor ninh nqox nor ninh aengx haiz ninh auv mingh liuz ninh aengx nzorngh haav hlen nor mborqv. Haav hlen daaih, aengx binc mienh cuotv daaih aengx jorng jienv nziepc lui-houx baeqc nor. Jorng jienv nziepc lui-houx liuz ninh aengx geh jienv daaih maaz aengx hnangv tiux hnangv hnangv gorngv nor cuotv. Nor dauh hlieqv muoz-faam ninh auv nor aengx nzorngh tiux cuotv jauv daaih, dangv jienv, dingh dangh, meih dingh dangh, meih dingh dangh, yie mangc korngx meih hlieqv haaix dauh. Korngx naaiv dauh maaz yie buatc ei wuov biauv wuov dauh, yie naaiv wuov biauv wuov dauh maaz. Naaiv yietv dingh yietc daaih ninh zuqc yietv mangc faaux nor ndaau deic ninh dox deix hui nor buatc jien caaiv nor deix hui aqv. Liuz naaiv ninh hiuv gorngv jien dongh naaic biauv dauh maaz. Ninh gorngv, naaiv dauh maaz hlieqv yie naaiv biauv mienh naaiv maaz. Meih hlieqv haaix dauh meih zuqc geh dauh maaz. Naaiv janc naaiv nqox nziex daaih gorngv, yie naaiv hlieqv muoc meih naaiv nqox waeqv. Yie naaiv hlieqv gu'nguaaic fin-mienh bungx yie nziex zuqc binc doqc liouh buangh muoc mueiz, gapv muoc mueiz zoux i hmuangv longc muoc mueiz zoux auv. Ninh nor dauh hlieqv muoz-faam nor, hungh diex ninh hlieqv nor, ninh auv haiz mbuo hneiv loz longc dauh nqox nzaqc nzueic dorn naaic maiv zuqc doqc sien. Mbuo hneiv aqv. Naaiv nzomz nzoih muoz, dorh lai muoz mingh jouv nyanc jouv lorqc naaiv. Dongh hnoi-hnoi ninh naaiv maac jiez guv hingx duqv buatc ninh binc mienh hnangv fin-ndaangc naaiv. Janx haiz ninh gorngv waac hnangv, mv gaengh duqv buatc ninh binc mienh haaix zanc naaiv. Dauh maac jiez guv haiz wuonh heiv aqv, dauh dorn duqv dauh dorn ei naaic naaiv. Ih jaax biauv yaac guv joih jouv ninh naaiv dorn ziouc faatv yietc huaax duqv cuotv naqv. Nor hli fin-jaa mienh maiv zuqc duqv tengx. Naaiv diuh gouv naaiv haiz mienh gox gorngv ei nor naaiv, guv nzaaux daaih gorngv ei nor naaiv. Taux naaiv naaiv liuz oc, naaiv yietc zungv mienh muoz muangx koi haiz doix, mienh muoz naaiv maiv oc. Corc yietc zungv mienh muoz oc.